Vawlei killi ah a ummi kan Chin miphun nan dihlak Jesuh mingin hika hmun in nan kut kan tlaih hna. Atu zan caan ah Chin Evangelical Fellowship CEF rianṭuannak hmangin thawngṭha i hrawmṭinak caanṭha Bawipa nih a thok mathar tein kan pek ṭhan caah Bawipa cung le ka hin a hmanrua a simi CEF hruaitu dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. CF rianṭuannak ah siseh, atu bantukin online in hi bantuk an kan thlahpiaktu Hakha Lian video cung zongah Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Atu zan caan ah Pathian bia i hrawm ding ka duhmi hi kan ngakchia tein kan theih zungzalmi Pathian bia kan baihasmi Pathian bia phungthluk bia dal thum relnak panga nakin pakua nak tiang ka van rel lai. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lamkip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai. Mah mithmuh i a fimmi va si hlah. Bawipa kha ṭih law ṭhatlonak kha mertak ko. Na taksa caah damnak a si lai i na ruh caah sii a si lai. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Tutan hi biaruah tein i ruah hna usih ti ka duh. Zeitintiah tisian biathuk kan hmang lai lo. Nitin te kan van hman colh lengmang dingmi Pathian bia a si. I tu kan van chim kan rel tik zongah hin hihi cu ngakchia bia a si. A te nau tuk ti kha ruah loin a hram thok tein a donghnak tiang lungsau in Pathian bia nan kan ngaihpiak lai nak zong Jesuh mingin kan van sawm fawn hna. I a zeidang tlang ka van tar hlan ah relnak pakuanak zawn te kha tawmpal te van hrilhfiahnak ka van ngei ta lai. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah a ti. Kannih Laimi Khrihfa zumtu tampi hna le cun ramdang mi an si pek zongah Bawipa cu na chawva theitlai thilri hmasa bik in upat a ti tikah hin dum kan tuah, lo kan tuah, fangvoi maw, zil maw, mai maw, alu maw, kan theitlai hmasa bik in Bawipa kha kan upatmi hi nin ni tiang kar kan hlanpi ko i cucu a ṭha ngai ko. Kan hrelhmi pakhat a um. Cun hrinter later in Bawipa cu kan upat i cu zong cu a ṭha tuk ko. Nain kan hrelhmi pakhat a um ko tiah keimah hmuhnak in Bawipa cu a ti tikah na chawva na thilri theitlai hmasa in va upat tuah a ti i mah lakah hin nikhat chung i kan theitlai in hin Bawipa hi upat kan pe tawn lo. Tahchunhnak bia in nikhat chungah suimilam 24 a ummi cucu zing in kan i chawk i chun ni tla te zan ah ih caan a si i mah lio tan ahcun Bawipa nih an kan thlim kan i hngilh zeihmanh kan theih lo karlak ah Bawipa nih an kan ven him tein kan tho ṭhan. Salm number pathum relnak panga nak zawn ahcun Bawipa nih a ka thlim i kai hngilh Bawipa nih a ka ven ca him tein kai hlau ṭhan a ti. Kan van ni hloh bak ah hin kan theitlai hmasa a simi Bawipa cu Bawipa nangmah thawn ka tho Bawipa kha biakchawnhnak le Bawipa thangṭhatnak kan pe ti lo. Nikhat chung i kan theitlai hmasa bik cu zing nai ṭhang i zing kai ṭhang i amah Bawipa kan van chawnhbiak hmasa i Bawipa kan pekmi te hi hihi kan theitlai hmasa a si ve. Laimi zumtu tampi nih cun zan mitkuh thaw te Bawipa nih an kan ihter i zing kan van i ṭhang bak ah atu na nun kha van i check ve hmanh, van i dap hmanh, zeitin na paw mi na kut na van dah i na van phak khawh tawkmi na phone kha nai lak riangmang i thawngpang thar um maw zei um maw timi pawl na van zohmi kha na theitlai hmasa kha phone ah na pek cang tinak si. Cun micheu tampi cu van thawh le cangka in Bawipa sinah lawmhnak biachim, Bawipa sinah raithawinak kan pek hmasa ti kha ti lo in kan fanu kan fapa hna maw, kan hawikom hna maw, hi bantuk kan van chawnh hmasa mi hna hi kan theitlai hmasa hi Bawipa kan pe tawn lo. Nikhat chung i kan theitlai hmasa bik a simi na thawh bakin Bawipa kha na van pek ve nak lai tuzan thawngṭha bia a ngaimi nan dihlak mah ka zawn te hi van cheu boh kan van duhmi hna a si. Sile ka cathiang kan relmi ka bia chungah ka van lut lai. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai ti hi atutan ah ka tlangtar duh van siseh ti kha tlang ka van tar duhmi a si. Nihin ni zumtu kan nunnak ah hin kan kalnak lam kip ah amah Bawipa hi kan hngal maw? Amah Bawipa hi kan i bochan maw ti hi kanmah le kanmah kan nun hi van i check hna usih. Korin kuat hnihnak dal 13 relnak panganak zawn ahcun zumhnak nun ningin ka nung maw nung lo ti kha nangmah le nangmah kha ṭha tein i hniksak. Nangmah le nangmah kha ṭha tein i purdap a ti. Cucaah cun kan kalnak lam kip ah Bawipa kan hngal maw? Bawipa kan i bochan maw ti hi atu tan ah tlang ka van tar duhmi siseh ti kha van nolh ṭhan duh. A van fiannak hnga ding caah Bible in tahchunhnak bia van hmang ṭhan u sih law. Genesis dal 12nak kan rel tikah zeidah kan hmuh? Pathian nih Abraham cu amah a chuahkehnak ram Ur khua in na pa inn na chuahtak lai, na rualchan na cingla, na u na nau, na hawikom, na khuaram na chuahtak lai tiah Pathian nih a kawh i cu bakin cun ai thawh i Ur khua cu a chuahtak ve. A chuah in a phak hmasater biknak hmun ram hi khuazei dah si ti si ahcun naked sorry second a phan. Second a van phak bak ah biakṭheng pakhat a ser i Bawipa naked second ka phan cang tiah Pathian sinah raithawinak a tuah. Cuka hmun ah cun Bawipa nih a rak chawnh colh ve. Cuticun ai thawh i a kal ṭhan i Bethel khua nichuah lei a van phak bak ah khan biakṭheng pakhat a ser ṭhan i Bawipa Bethel khua nichuah lei ka phan cang tiah biakṭheng cu a tuah i Bawipa cu a chawnh nolh ṭhan. Bawipa nih cuka hmun zong ah cun a rak chawnh ṭhan ve. Cun Genesis dal 33nak kan van zoh ṭhan tikah Bawipa nih zeidah a tuah ṭhan ti si ahcun Abraham nih a van phak mas a van phaknak naked a van phan ṭhan i Bawipa atu cu naked ka phan tiah biakṭheng pakhat a ser i cuka zawn ah cun Bawipa cu a biakchawnh ṭhan. Bawipa Pathian nih cun mah cun a biakchawnh ve. Abraham cu a kalnak paoh ah a phak hmasaternak paoh ah khan a phaknak paoh ah khan biakṭheng a ser i Bawipa a chawnh. A kalnak kip ah Bawipa a hngalh. Cun zumtu nangmah le keimah kan nunnak zong hi kan kalnak kip ah Bawipa caah biakṭheng ser in Bawipa kan hngalh zungzal ve ding a si ti kha hi phungthluk bia hmangin tlawmpalte van langhter ka duh. Asile hika zawn hi tlawmpalte van hrilhfiah ṭhan u sih law nang teh atu inn in rianṭuannak company ah maw lo ah maw dum ah maw asiloah khual tlawnnak ah maw nai thawh? Nai thawh i na van phak bak ah khin zeidah na hngalh? Kuak a zumi nih na van i lak zau i meiṭek na van i chuah i na phaknak nai dinhnak hmun ah khan kuak na van i lak, kuak na van i dawp i kuak na van zu. Kuak pei na hngalh ko cu. A ding eimi hna kan um ahcun van i check ve hmanh u. Bonsai upnak tu kha na va hngalh cu. Laitlang lei cu khuate lei in kan rak ra i Cawbuk hrawng kan van phan. Khuazei dah bungsai um timi kha bungsai kan hngalh. Kunya dawr kan hngalh. Kuak dawr kan hngalh. Cu bantuk i kan hngalhmi hi Bible kan van relmi he kan cun baihas kan zah tuk ko na tein Kan baihat tuk ko na tein kan nunnak nih zeihmanh kha a tuah ti lo. Cucaah cun zumtu kan nunnak hi van i check ṭhan u sih ti ka duhmi cu a si. Hlasa, hlasak thiam Sui Hlawn Rem he khin 2016 mah lio tan ah khan Delhi Laimi pawl nih camping tuah in an kan sawm i mah ka lio ah cun Hakha in kan i thawh i tlangpi tlang lo kan phan. Cutiang lawng cu a phan ve kan si. Cuka in kan van kal i Tio kan van phak bak ah khin Sui Lawn Rem nih ai thawh i tipmi cu cycle kan i pher ka hnulei in a bia a van chimmi ka theihmi cu Bawipa Ṭio kan phan cang. Cu bia te cu a chim. Ṭio in kan van kal ṭhan i Farkawn kan phan. Farkawn kan van phan i Bawipa Farkawn kan phan cang. A chim. A chimmi kha duhsah te ka hnulei in ka theih ko. Farkawn in Aizawl kan phan i Bawipa na ṭha tuk. Aizawl kan phan cang. Aizawl i vanlawng in kan i thawh i Delhi kan phak tikah Delhi kan phan cang timi hi a chim lengmang a kalnak kip ah Bawipa a theih. Nihin ding ah cu ruangah cun Bawipa nih kan ram hlasami lakah sangpi in a cawisanmi nu pakhat ah a cang. A kalnak kip ah Bawipa a theimi le Bawipa ai bochanmi hna cu Bawipa nih zeitik hmanh a tanglei a chia hna lo. Laimi zumtu Khrihfa u le nau kan dihlak zong tuzan ah van ruat rih hmanh hna u sih. Kan kalnak ah hin Bawipa hi hngal ko hna u sih. Kuak kan hngalhmi nih zeihmanh ṭhathnemnak a chuahpi lo. Zu kan hngalhmi nih zeihmanh ṭhathnemnak a chuahpi lai lo. Thil dang dang kan hngalhmi nakin a sunglawi bik i hngalhnak cu Pathian hngalh hi a si. Atu ah COVID-19 ruangah na kalnak i na philh bak lomi na hngalhmi cu zeidah a si? Zohhmanh, inn in nai thawh i hmurhuh na philh maw? PK nih an kan tlaih sual lai. Tik na phan na kalnak kip ah hmurhuh nai kenmi hi a sual ti cu ka ti lo, a pakhatnak hrimhrim a si lo. Khakha cu a pahnihnak maw a pathupnak lei khi si. Bawipa tu hi kan hngalh hmasa lengmang dingmi hi atu zan caan ah tuzan i thawngṭha a ngaimi nan dihlak cungah hi theihter kan duh hna. Hmurhuh hi minung hei si seh law, rim a thei kho mi hei si seh law, mi zei Laimi tampi cu a poi tuk ka timi hataih lo huaha in kan hmurnak kan van i huh hi cu hmurhuh khi ka hei holhter chun i ka tem tuk cang. Atu i COVID-19 nan ṭihmi nak hmanh in nan van nan hmur ah nan van kan benh ṭhan lai ding hi kan ṭih tuk ti zong hin an chim an rel ko lai. Cucaah cun a ṭha bikmi cu Bawipa hi na kal na umnak hngal law, Bawipa hi na hmur huh ca hmang law, Bawipa hi na hnar huh ca zong hmang law, Bawipa hi na kalnak kip ah hngal law, Bawipa nih cun zeitluk mithu theng te kan si zongah an kan hlaw lai lo i Bawipa nih hin amah kan hngalh i amah kan panh a si ahcun a kut zanem cungah an kan pomtu le cuticun ṭha tein kan kilkamhtu cu amah Bawipa a sinak kha atutan ah phungthluk bia dal nga relnak pariat tiang hi tlawmpalte ka van chim duhmi a si. Sile a van fian ṭhan nak hnga ding caah Bible cu hmangin tahchunhnak bia pakhat kan van ser ṭhan lai. Siangpahrang ukkhatnak dal 13nak ahcun Israel siangpahrang hmasa bikmi Israel siangpahrang Jeroboam kong kan hmuh. Jeroboam siangpahrang cu Bawipa nih Israel siangpahrang i a thlir lai hna nangmah cu Israel mi hna caah siangpahrang na si lai tiah profet hmangin chiti a thuk. Cuticun bia a van phuanpiak i a biaphuan bangin cuticun Israel siangpahrang ahcun a pakhatnak bik a cang. Mah tluk i dirhmun sang i a cawisangtu amah Bawipa cu dakaw hngal ti lo i tlawmpal siangpahrang a van ṭuan ahcun khuahrum bo ah i lak zau i Bawipa caah biakṭheng ser loin a lemmi ca tu biakṭheng a ser i rai a thawi. Bawipa a philh. Mah tikah vancung Pathian cu a cungah a lung awi ve ti lo i Bethel khua i a ummi tlangval profet. Mah pa sinah cun Pathian bia a ra i va kal law Israel siangpahrang Jeroboam nih biakṭheng a sermi khi va au hnawh law cuka cu hmelchunhnak ka tuah lai a ti. Mah tikah ai thawh i a va kal i biakṭheng cu a va au hnawh. Israel siangpahrang Jeroboam nih rai a thawi cuahmah lio cu si Bawipa sinah si lo. Mah ti au hnawhmi kha keimah a ka ti hnawh timi kha a theih ve tikah siangpahrang nih cun Pathian mi a si ti a thei ko hna tein kan nun a ka remhmi a si timi kha a thei ko hna in duh bak loin ai lak i a kut ai chuah i khapa kha tlai u tiah a van ti. Mah le cangka in cun a kut cu hmakhat te a car i amah lei ah a zuk kho ti lo. Bawipa nih sunparnak co seh. Nihin nang le kei kan nunnak zong hi zoh hmanh usih. Zumtu kan si kan kalnak kip ah Bawipa hngalh lo. Bawipa nih a niamnak in a sannak an kan cawisan hi dirhmun sang kan van phak bak i Bawipa kan philh lengmang mi hi cu a poi in a poi tuk. Atu ah ram hnihnak kan phan, ram thumnak kan phan. A dangdang hi Laimi hmunka kip i ai ṭhekmi hna Bawipa nih dirhmun sang an van kan cawi le caan tlai in Bawipa tu kan philh i Bawipa ca biakṭheng ser loin thil dang ca i kan van sermi thil dang kan hngalhmi hi a poi tuk hringhran. Cu tikah cun Jeroboam Israel siangpahrang pa nih cun a kut a zuk khawh lo tiah ai thawh i a timi cu maw nang Pathian mi zaangfah tein vancung Pathian sinah thla ka campiak ṭhan law ka kut a dam khawh nakhnga tiah Pathian mi pa cu a va nawl tikah cu pa nih cun thla a campiak i a kut cu hmakhat te ah a ṭha ṭhan. Nihin ni nangmah le keimah kan nunnak zongah zoh hmanh usih. Pathian minung Bawipa nih a thlahmi a fialmi hna evangelist maw pastor maw kan siate maw nihin ah cawnpiaktu in Bawipa nih an nun hmang nain an kan cawnpiak. Sinain Pathian mi a si ti zei rel leng lo na um si ahcun Jeroboam bantukin na cung i harnak a tlun a si ahcun a poi tuk sual lai. Cu tikah mipa zong nih cun thla cu a campiak ve ko, a hmaan ko. Sinain Jeroboam nih ai thawhmi cu ra law ki inn ah hin ti zong van ding law rawl zong rak ei ta zeimaw laksawng kan pek lai a ti na tein mipa nih ai thawh i timi cu Pathian bia a rami cu zeihmanh na ei lai lo na ding lai lo khua zeihmanh nai din lai lo ti si ko. Cun Bawipa biaphuangtu pawl hi na zoh bantuk men khi an si lai lo. Bawipa nih a chimmi pi nih va pek hlei zong kha um hlei lo. Cu ruangah ram hnihnak ram thumnak Hakha khuatlang zong hmun dang ka dang kip i ummi Bawipa nih a mi a fa hna a hmanmi hna hi Pathian mi zoh in rak zoh ve law a chim a relmi hi zeidah Bawipa nih a nun hmangin bia a ka chim duhmi a si timi tu kha ṭha tein kan tlaih hnga Bawipa nih fiannak thluachuahnak in pe ko hna seh. Cuticun ka van nolh ṭhan lai. Nang le siangpahrang ukhnihnak dal khatnak relnak pakhatnak in a donghnak tiang Israel siangpahrang thotho Pathian a hngal lomi pa in tahchunhnak van la ṭhan usih. Siangpahrang Ahaziah cu thlalang ong in a tla i cuticun ihkhun cungah caan zeimawzat it i siangpahrang rian ṭuan kho ti lo i ihkhun cungin Israel rampi a pen cang hna. Cuti um tikah cun a lung a dong. Zei ruangah dah ihkhun cungah i ih? Zei ruangah dah thlalang a tlak ti si ahcun Bawipa a ṭih lo caah a si ko tinak kha fiang tein a lang. Zudin lo le sa ei lo le a dangdang rit hai lo ahcun kha bantuk kha um hnga maw? A um lai ka zum lo. Nain mah a ṭial ve lo caah ka kha cu keimah nih ka ruahnak ka van chim hleimi si. Kha ai thawh bak i a timi cu hitihin bia a chim. A mi a ralkap mi auh hna i ra u law Ekron khua ah khin Beelzebub an timi an khuazing a um lai i cucu ka ihkhun in ka ṭum lai maw ṭum lo ka dam ti lai maw dam ti lo cucu va hal u a ti. An i thawh i an kal i lam can ceu an phak bak ah khin mipa pakhat nih a rak ton hna. Nannih zeidah nan ti lai? Khuazei kal dah nan i timh? a van hal tik hna ah annih ralkap pawl nih an thawhmi cu Israel siangpahrang Ahazia nih ka ihkhun in ka ṭum ti lai maw, ka dam lai maw, dam lo tiah Ekron khua ah va kal u law cuticun an khuazik nu a simi Belzebub kha va hal u tiah an kan ti. Cuka lei cu kan kal a ti. Ai thawh mi cu mipa nih cun Israel ram ah hin a nungmi Pathian hngalh awk a um lo maw? Israel ram ah hin a nungmi Pathian hal awk a um lo maw? Hi ti nan tuah ruangah hin nan siangpahrang cu a ihkhun cungin a ṭum ti lai lo, a thih beh lai, kir u, a ti hna. Cuticun lam canceo in cun an kir. Siangpahrang sin van phak tikah cun an i ruah loin an ton caah zeitin a ti tik hna, siangpahrang, lampi ah mi pakhat nih an rak kan ton i Israel ram ah hin a nung Pathian hal awk um lo maw? A nungmi Pathian hngalh dingmi um lo maw? Zei ruang dah Ekron khua Beelzebub an khuazing cu va hal ding in nan i timh? Mah ruang hrim ah hin ihkhun a ṭum ti lai lo tiah an ti i kan rak kir ko ti si. Cu pa cu ahodah a si tiah a van hal tik hna an chim kho ti lo. Cuti sile zei bantuk pum le ruah muisam dah ai ngeih i zei bantuk thil thuam dah ai thuam timi kha an van hal nolh tikah cun a lehmi hna cu si mah pa cu saphaw angki ai aih i saphaw taisawmh ai sawmhmi a si tiah a ti. E cu pa cu maw amah cu tetbimi Elijah pei si cu khuazei dah kal a hal tik hna ah tlang le khin a va kai ko ti si. Cu tikah cun ralkap 50 hotu an bawipa cu a auh i rak ra law na ralkap 50 he khan va kal u law cuticun Elijah cu va au u a ti. E tiah an i thawh i an va kal i ralkap 50 hotu pa nih cun Elijah sin tlang an van phak tikah cun maw Pathian mi siangpahrang nawl peknak in rak ṭum tuah tiah a van ti. Zeirel lo ngai in bia a van chim tikah Elijah nih cun ai thawhmi cu si kei Pathian mi ka si ahcun vancung khin meitom tla sehlaw inn kang hna seh a ti. Vancung in meitom a van tla bak i mah ti cun 51 an zate a kangh dih hna. An rak kir ti lo ti a theih. Siangpahrang nih hotu pakhat a van auh ṭhan i a ralkap 50 he cun a thlah ṭhan hna. Mah pa nih cun zei rel lo chinchin in ai thawh i a timi cu hitin a ti: Maw Pathian mi, siangpahrang nawl peknak a rami kan si, a rannak in tlang in rak ṭum. A van hrocer ṭhan tikah cun Elijah zong a thinhung ve hoi i kei Pathian mi ka si tak ahcun vancung khin mei rung tla sehlaw inn kaang dih hna seh a ti. An zapi a kangh dih ṭhan hna, 102 an thi cang. Zohhmanh u, kan kal kan umnak hi Bawipa kan hngalh lo ruangah Israel siangpahrang Ahaziah nih Bawipa a hngalh ti lo ruangah Beelzebub hal dingin a va kal ruangah ralkap 102 a kangh cang hna. A pathumnak auh ṭhan nolh i hotu pa kha na ralkap 50 he va kal ṭhan u law va au u. A va kal i ralkap 50 he cun an kal i hotu pa nih cun maw nang Pathian mi na mit hnu ah hin na sal le kan nunnak hi a sunglawi ah rak kan chiahpiak ko tiah a hmaika bak ah a bok. Cu le cangka in Pathian vancungmi nih cun Elijah bia a chimhmi cu Elijah tho law amah kha va zul ko. Kan chimter ning bia ning tein khan siangpahrang cu va chim a ti. Nihin ni atu zan caan ah zeidah mah ka zawn hin lak ka duh ti si ahcun ralkap cio cio kan i lo lo. Zumtu cio cio kan i lo lo. Anih nih cun a pathumnak hotu pa nih cun Bawipa a hngalh i Bawipa a ṭih. Bawipa a hngal i Bawipa a ṭihzah venak cu zei si Pathian mi cungah upatnak a ngei chih. Bawipa nih thangṭhatnak co ko seh. Na pastor, na saya, Pathian mi hmuh in na hmuh ko, mah tiang cu na hmaan ko na tein zei na rel lomi cungah khan na palh ve cang. Cucaah tuzan ah kan nunnak hi Bawipa mi a si ti kan thei ko hna na tein zei rel lo tuk i kan um sual ve a si ahcun Bawipa kan hngalh lo e kan ai khat cu. Tuzan caan ah ruat rih hna hmanh usih. Cuticun Elijah cu a va kal i Bawipa nih a chimter ning te bakin cun Israel siangpahrang Ahaziah cu zei ruangah dah Israel ram ah a nungmi Pathian hngalh awk um lo maw, hal awk um lo maw, zei ruangah dah Ekron khua cun na va kal riangmang i mi na va thlah hna i an khuazing Beelzebub cu hal cu nai tim, cu ruangah nihkhun na ṭum ti lai lo, na thi lai, tiah a ti. A bia bantuk te bakin cun um taktak. Tutan ah zeidah i ruah hna usih ti ka duh ṭhan. A liam ciami kum thong hnih hrawng ah khan mah hlan deuh in khan phungki pakhat thil ti khawhnak a ngei ngaimi pa Hakha a rawh hlan thlanglei khuahlun i phungki inn ah khin phungci cawng ah khin cawng thai phungci si. Mah pa cu mah pa nih bia a chimmi nihin ni tiang ka philh lo. Kawlram chungah hin a ti, Laitlang cu Chin rampi cu zumhnak lei i a ṭhawngmi Khrihfa ram a si tiah ka rak theih ee a ti. Cun a van peh ṭhanmi cu mah lang hmanh ahcun Chin khualipi Hakha cu zumhnak lei zongah pa can in a dirpiakmi hna khua le ram a si a ti. Sinain Hakha ka rak phan i Hakha ka phak i kum hnih ka um bak ah hin keimah sinah hin an Pathian sinnak in keimah sinah a rak rami kum hnih chungah minung thong hnih leng an si a ti. Zei ah dah an kal? Khuachia hnamrung nih a tuahmi hna. Pastor siate sinah kal ti loin Bawipa sinah rawl ulh thlacam zong in hal ti loin cu phungki pa sinah cun va kal i mah pa nih cun an tlamtlinnak in thil a rak tuahpiak tawn hna. An thil a tlaumi um, a dangdang tete an piah tanami mah ka zawn tete ah khan phungki pa cu an va fuh. Kum hnih chungah minung thong hnih reng lo ka sin an ra ee a ti. Ziah mah pawl nih khan i zoh phun usih. Atu tiang hi hei nung sehlaw minung pa zeizat dah kan kal hnga? Ruat hmanh. Cucaah cun Bawipa kha na lung chung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai. A timi hi kan bai has dih ko na tein zei ruang ah dah kan nunnak nih a theih hnga lo ti hi ka ruat tawn. Dawtmi nu le pa u le nau hna, a thar tein kan lung hmanh i fim ṭhan ve hmanh usih. Na piahtana caan ah khan aho khi dah na hngalh? Na sungzatlak caan ah khan aho khi dah nai bochan? Bible nih cun kan kalnak kip ah amah hngalh i amah bochan khi kaw an kan fialmi cu a si cu. Siangpahrang Israel siangpahrang Jeroboam le Ahaziah nih cun a cawisangtu Bawipa hngal ti loin cu bantukin thil dang an um tikah cun an cungah hmelchunhnak a tlungmi pawl kha atu tan ah nang le kei kan saya ṭha si ve seh ti ka duh. Asile tahchunhnak bia Bible in pakhat te ka van chim nolh ṭhan lai. Siangpahrang uk hnihnak dal 19 mah ka chung kan zoh tikah khan zeidah kan hmuh? Dal 18 dal 19 mah ka zawn te ka van rel te hna hmanh usih. Atu i vawleipi nih a ther in a ther piak ve mi US rampi bang hin cu lio chan ahcun Assyria pennak pi hi vawlei a rak hninh lio caan a si. Cu lio i Assyria siangpahrang cu Sennacherib a si. Mah Sennacherib cu zeitindah a um ti si ahcun a ṭhawng i a lianngan tuk i amah hmaika in mi zei ram hmanh an dir kho lo. Cu nih cun Judah ram siangpahrang a simi Hezekiah kha a hro. Zeitindah a hro ti si ahcun ca a ṭial a ṭial a ṭial i cakuat in a pek bia in a van hromi cu hitihin a van ti. Zohhmanh a chungah thlarau pakhat ka chiah lai i sorry siangpahrang ukhnihnak dal 19 relnak pahranak zawn ahcun nai bochanmi Pathian kut chungah na tla lai lo an timi cu i lun hlah a ti. Cucu Assyria siangpahrang Sennacherib nih Judah siangpahrang Hezekiah a tinak kha si. Nai bochanmi na Pathian kut chungah him tein ka um ko lai i zeihmanh nih a ka tawng lai lo timi kha i lun hlah. Zeicah ti si ahcun keimah Sennacherib hmaika in hin zei Pathian dah a dir kho i zei ram Pathian nih dah an ram cu an kilven i zei bantuk miphun Pathian hna dah ka hmaika in a dir khomi an si. Zohhmanh cu ram Pathian, kha ram Pathian mah hna pawl cu a hrawk dihtu cu keimah ka si lo maw tiah Sennacherib nih a van ti. Mah i ca pawl cu zeidah tuah ti si ahcun Israel siangpahrang sorry Judah siangpahrang Hezekiah nih cun amah ruahnak a cheutu amah ruahnak a petu tlangpi tampi a ngei. Kha rak ra hmanh u zoh hmanh u hi atu i Sennacherib nih ca an rak kan kuatmi hi zeitindah kan tuah lai i kan ram zeitindah kan runven ning a si lai ti kha a ti hna maw ti si ahcun ti hlah. Zeicah ti si ahcun Hezekiah siangpahrang cu Bawipa ai bochan i Bawipa a ṭihmi a kal umnak kip ah Bawipa a hngalmi a si caah cu Sennacherib nih cun ca a kuatmi cu ai lak zau i zeidah a tuah ti si ahcun siangpahrang uhnihnak dal 19 relnak 14 nak zawn ahcun lamkaltu hna kut cun Hezekiah nih ca kha a hmuh i a rel a ti. Cun Hezekiah cu Bawipa inn ah a hung kal i Bawipa hmai ah cun ca cu a samh a ti. Mah ca cu ai lak bakmi kha zeidah tuah? A va kal i Bawipa biakinn tual khattelei ka hmin atu tan holh kan cu pulpit kan ti lai cu biakṭheng cungah cun a kaipi i ca cu a samh. A chim a thiam ning le Bawipa a hngalhnak le Bawipa ai bochannak ai dawh tukmi cu relnak hleiruknak zawn ah cun hitin bia van chim. Maw Bawipa, na hna chit law thei tuah. Na mit cu au law hmu tuah. Cun Sennacherib nih a nungmi Pathian zomhtaih awkah a chimmi bia hi thei tuah hna, a ti. Mah vialte bak kha kaw Bawipa Pathian hmaika ca a rel i a samh cu. A piahtana a tonmi harnak, khuaruahhar vansannak, thinphan thlalaunak kan timi vialte hi Bawipa sin tu ah a chanh. Israel siangpahrang hna an i lo ti lo. Cu le cangka in Bawipa nih a vancungmi pakhat a thlahpiak. Cu vancungmi cu mithattu a ti. Assyria siangpahrang Sennacherib nih ralkap ai reh ken i thaizing an ci kan hmih cang hna lai. Thaizing cu an hranchaw vialte kan lak cang lai timi kheng chung sa bang an i ruahmi cu zan an ih karah Pathian vancungmi nih zeiti a tuah hna cu ka thei lo. Thaizing khua a dei i a Sennacherib a van thawh ciammam tak tikah cun a pawng i ralkap pakhat kha kha tho cang khua a dei a thawh tikah a thei ti lo. Pakhat ai lak i a ṭhang ṭhan a thei ti lo. A thawh lengmang hna i mi zei an tho ti lo. Zan zan khat te ah Pathian vancungmi nih ralkap ting khat le thong 85 a thah hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A kal a upnak kip ah a theimi Bawipa a hngalmi Bawipa ai bochanmi cu Bawipa nih pei ṭihnak chungin a ven hna cu. Kan hnu zarh zongah thawngṭha kan chim cang kha. Psalm number 34 relnak 7 Bawipa a ṭihmi khattelei kam in Bawipa a theimi, Bawipa ai bochanmi cu a vancungmi nih khan a ven hna i ṭihnak chungin, thihnak chungin Bawipa nih a khap hna a ti. Sennacherib zong cu cuticun a thaizing a thawh tikah cun Israel Judah siangpahrang Hezekiah cu a tu ngam ti lo. Mah tikah thinphang in anih cu a tli i khuazei dah a tlik? Assyria ram pumpi an khualipi bik cu Nineveh a si i cu Nineveh ahcun a va kal i an pathian lak i a ngan cem bikmi kha bawmh ka va hal lai ti cuka i khuk ai bil i a va kun lio caan ahcun amah chungchuak fale pahnih nih vainam in an thah i Egypt ram ah khan an tliktak. Dawtmi nu le pa u le nau hna, tuzan Pathian bia a ngaimi hna, cuka zawn te ah zeidah thazaang i lak hna usih ti ka duh. Na kal na umnak ah Bawipa kan hngal law Bawipa nih na ca ṭawan lak kha ai harh ṭung lo. Israel siangpahrang pahnih hna nih cun Bawipa kha an hngal ti lo i an kalnak ah thil dang an hngalh tikah cun an ca an donghnak a chia tuk. Sihmanhsehlaw Judah siangpahrang Hezekiah nih cun Bawipa a hngalh tikah cun Bawipa nih pei dawh tuk in a kilven ko kha. Cu ve bantukin atutan vawleicung khuazaram kip i ummi ka phun hawi ka dawtmi Lai miphun thawngṭha ngaimi nan dihlak cungah hin na kal na umnak ah mak na hngalhmi hi a pakhatnak a si hrimhrim lo. Mi zeimaw nih cun atu tan ah chirchan in i lak i atu COVID-19 nih a tlak khawh lonak hnga ding caah kut ṭawlnak khi alcohol si i mahka 60 ya kai nung a cung a si caah a tai lo nan kut nan i ṭawl lai an ti. Kan nih cu a din in kan din i kan nih kan ca seihchiah bak a si tiah an ti. Atu ah pa zeizat dah zu ding an thi cang. Atu zong an thi cuahmah ko hi teh. Zu in nai kham kho hlei lai lo. San nai kham kho lai lai lo. Hmurhu zong nih a kham lo dakaw. Bawipa na kal na upnak in na hngalhnak ruang le Bawipa nai tlaihnak ruang tu ah khan Bawipa tu ni kon na ṭihmi chungin Bawipa nih an kham lila cu Sennacherib kut chungin thaizing thi dingmi sangmi a khamh kho tu cu amah Bawipa pei si cu. Cu ruang ah cun Hezekiah nunnak te hi tuzan caan zongah van i lak hna usih ti ka duh. Hezekiah cu zeitluk in dah a dam lo a zawtfah zongah Bawipa a hngalh ti si ahcun Isaiah 38 relnak 6 in 8 tiang kan relmi a si seh. Isaiah 38 15 16nak i kan rel ṭhin ṭhan tik zongah khan zeidah kan hmuh? Isaiah nih cun ai thawhmi cu maw Bawipa ka chung sivanghnak hi nangmah nih ka theihpiak ko. Ka ruh hna hi chiandeih nih ka ṭam hna sehlaw cucu bangin an fak a ti. Israel siangpahrang Ahaziah nih cun a dam lo i ihkhun i um lio caan ah Bawipa kha a hngal ti lo i damnak ding caah Beelzebub tu kha hal ding ai tim. Sihmanhsehlaw Hezekiah tu nih cun zeitindah a ti ti siah cun maw Bawipa ka chung sivanghnak hi ka theihpiak law ka damter ko. Ka dam ahcun nangmah na caah ka dam lai i ka nun ahcun nangmah na caah ka nung lai tiah Pathian sinah thla a cam tikah amah Bawipa Pathian nih cun a thlacamnak cu a theihpiak i Bawipa nih damnak a pek lawng si loin a nunnak tiang zong kum 15 a chap chih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tutan COVID-19 na ṭihmi chungin Bawipa au tuah. Na hngalh khawh lomi chungin khuaruahhar Pathian na nunnak ai phuang lai dakaw. Cu ruang na kalnak lamthluan ah khan amah Bawipa hi hngal lengmang ko hna usih ti zong kha atutan ah van langhter ka van duh fawnmi a si. Keimah ka sinak in tette pakhat te ka van khang ṭhan ta lai. Voikhat cu kan inn ah ka ṭhu i thlalangawng in ka fale lente an i celhmi kha khua ka cuan. Cu khua ka cuanh lio caan te ah cun zuri pa sopaw taktak in a rak ra i ka fale lente an i celh komi kha an thil kha a va hrawhpiak thulh hna. An va chuh thulh hna, anmah cu a va nam thulh hna. Sinatein ka fale cu mah inn le lo hrat ti cu an ralṭha in ṭih lo. Sinatein mah kha anih nih le thinhun in ai la, sopawt in ai lak tikah cu an thil kha a chuhpiak hna. An van hal i kan chuh ve lai ti tikah cun velh in a van zuat hnawh hna. Ka zoh i ka thin cu a hung tuk lem lo nain ka fapa kha a thin a phang cang. Ka fa nih a van ṭih cang. Fak deuh misen deuh a van zoh, a van hro bak ah khan ka fa cu a ṭap i a ṭah le cangka in khuazei dah a zoh i khuazei ah dah a kal ti ahcun a ka zoh i a ka hmuh. Ka sinah a rak tli i dang lengmang in a ṭap i mitthli cu a biang ah a luangmi ka van hmuh tikah khan ka fa nih ka pa rak ka bawmh ti hau lo. Sining vialte ka hmuh i ka fa a ṭah i a ka zoh hlan, bochannak thinlung a rak ka ngeih hlan tu ah khan cun ka zoh sawh ko hna. Sihmanhsehlaw ka fa mitthli he bochan in ka sin a rak rat ahcun a pa thinlung ah rian a van ṭuan ciammam i thla khi hei ngei ning law thlalang ong in van zuan nih amah kha tikhor ah khin va hlonh khi ka duh. Inn leng in ka van chuak i Pathian rian ka ṭuan le ṭuan lo ka philh dih. Na ngamh maw, zei ruang dah ka fa mah ti kan na ti? Ka van hro taktak ciammam cu zuri pa zong cu cuka in cun a tli. Nihin ni atu zan caan ah zeidah chim ka duh? Na ṭihmi COVID-19 chungin hin an khamh khotu amah Pathian sinah na thin a phan i na ṭih tuk a si ahcun Bawipa hmaika te na ṭah ve. Bawipa te na zoh i Bawipa te na fuh ve. Atu lio kan caan a chiat caan ah hin na kalnak kip ah kut ṭawlnak nakin, hmur huhnak in, thil dang i runven awknak nangmah fimnak i na khuakhan na lairel nakin Bawipa tu i hngal deuh hna usih law nangmah le keimah kan himnak dawk a si ko lai cu. Hmur huh le kut ṭawl le thil dangdang kan timi khi cu a pahnihnak a pathumnak pawl dakaw an si cu. Cu ruangah nangmah le keimah nih kan hngalh dingmi amah Bawipa si ko seh, kan ṭih dingmi amah Bawipa si ko seh law amah Bawipa nih zeizong vialte chungin an kan chanchuah ko cu teh. Laimi nangmah le keimah kan umnak kip cungah Bawipa hngalhnak in Bawipa tu nih in huhphenh hram ko hna seh. Kan biadonghnak ah Abraham in ka van char ṭhan lai. Abraham cu a kal upnak ah Bawipa a hngalh a hngaltu a si. A phaknak kip ah Bawipa ka phan cang a titu Abraham cu a lam hi a tluang zungzal ti khawh cu si lem lo. Zei ruangah ti si ahcun kha lio chan i Egypt ram i siangpahrang pa a min cu Abimelek a si. Cu nih cun a nupi ai dawh a hmuh tikah zeidah a tuah? A nupi ai dawhmi a hmuh tikah cun a lak zau ko i nupi ca ding hi a inn chungah a chiah ko. Abraham zeitluk in dah a lungre a theih? Abraham zeitluk in dah a si a vangh? Sinatein Psalm number 37 relnak pasarihnak zawn ah cun hitihin Cathiang nih a van ti: Bawipa hmaiah cun dai tein um ko law, Bawipa nih cun zeidah a tuah lai timi kha lungsau in ngang ko, ngak ko a ti. Bawipa hmaika dai te um kan timi cu a sin i thlacam kan aumi khi Bawipa hmai dai te um a si. Mah lei i hehchet i zuam ṭualmal si lo. Abraham zong nih a nupi Sarah a hmuh khawh nakhnga ding caah ai zuam ṭualmal ve lo. Zeicah a kalnak kip ah Bawipa a hngalmi, amah Bawipa hmaika dai tein um ko i Bawipa nih a vancungmi pakhat a van thlah hnawh i Abimelek siangpahrang pa cu a zan mang ah cun thil pakhat a van theihter. Kha zoh hmanh, Sarah kha Abraham nupi a si. Na kut par zong in na tawng lai lo. A titu cu hodah si? Bawipa a kalnak i a hngalmi Bawipa vancungmi nih pei a ven cu. Ni ni nangmah le keimah hi COVID-19 zawtnak rungrul cung zongah bia chim khotu cu Bawipa a si. Na kal na umnak ah khan Bawipa khi hngal hmanh. Hi zawtnak rungrul sin i bia a chim i, nga sin i bia a chim i, tho sin i bia a chim i, rungrul sin i bia a chim khotu amah Bawipa nih cun khi mipa khi ka fa a si, khi minu khi thisen fadawt a si, tiah a ti hnu ah cun Bawipa nih nawl a pek an tong ngam ti lai lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Abimelek sin zongah cun cu bia cu pei a chim cu. Cun ka sal, sorry, ka profet a ti. Abraham nih nangmah kha thla an campiak i thluachuah an hampiak lo ahcun chiatserhnak chungah na lut beh lai a ti. A van nih ṭhang i a ṭih tuk cang. Amah lawng si maw? Si hlah. Siangpahrang innchung i ummi vialte kha ṭihnak in mah caan kha an khat dih. Nang le kei kan nunnak zongah zoh hmanh hna usih. Nangmah le keimah nih kan ṭihmi COVID-19 hi dakaw Bawipa kan hngalh a si ahcun anmah tu nih dakaw an kan ṭihmi kan si cu. Zei ruang dah Laimi kan ral a chiat? Ralchia hna hlah usih. A voikhatnak ka rak chim cia mi zawn ah khan i ralring hna hlah usih ka ti lai ka ti lo. Laimi zumtu Khrihfa mi cu ralrin a thiam i ralṭhami kan si ding kha Bawipa nih an kan duhmi si. Abimelek cu a van i ṭhak tikah cun ṭihnak ngan tuan a thawh tikah cun amah i a tlangpi pawl tuak thiammi pawl a van auh hna tikah mah bantukin cun ka cungah hin ṭihnak ngan tuk a phan zei thil dah a cang a van tukter tik hna cun hi cu ramdang Pathian ṭhawnnak a si a ti. A lau tuk cang i Abraham cu auh. Abraham ra tuah zei ruang dah na ka hlen na nupi a si komi zei ruang ah dah ka far a si tiah na ti a van ti tikah cun Abraham kha a nunnak ai fian tuk cangmi cu a kalnak kip ah Bawipa a hngal i Bawipa ai bochanmi Bawipa a hngalmi Bawipa sinah raithawinak a tuah lengmangmi a si tikah Bawipa nih rian a ṭuan cang ti a theih tikah ralṭha bakin Izipt siangpahrang Abimelek cu ai thawh i a tipmi cu hitin a ti nanmah Izipt miphun cu mi nupi le ai dawh deuhmi nan hmuh hna ah khan an nupi le nan lak riangmang hna an va le nan thah hna ti kha ka theih cu ruangah nan kan thah lai ka ti caah cutin ka ti hna a si a ti. Zeicah Bawipa vancungmi nih a ven? Bawipa nih himbawm tein a chiah. Bawipa a cawl cang ti a theih tikah cun a ral pei ṭha tuk cang cu. Cu tikah cun ai lak i a timi cu khah man kan pekmi vialte ka kher ti hlah va kal nan nu zong i lak tha rak ka cam piak u thluachuah ka ham piak u ti le lam hmanh in a ti. Cucaah cun nang le kei atu tan ah kan ṭih tukmi chungin kan luat khawh nak hnga pakhat kan kal kan upnak kip ah Bawipa kha hngal ko hna usih. Nangmah fimnak kha i rinh hlah, Bawipa tu kha hngal law na thinlung na ruahnak dihlak in amah Bawipa tu kha upat deuh ko. A pahnihnak, na ṭih tukmi nih hin Bawipa nai bochan ruangah an ṭih tuk ve timi kha philh hlah. Cucaah cun kan nih cu milian mingan dawkaw kan si cu. Bawipa ai bochanmi, Bawipa nih venmi, Bawipa nih hruaimi miphun, siangpahrang tlangbawi miphun milian ngan kan sinak kha atutan zongah tawmte van langhter ka duhmi a si. Cucaah cun atutan i CEF rianṭuannak in thawngṭha ai hrawmmi nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan kal kan umnak ah Bawipa tu hi hngal in amah tu hi i bochan in kanmah lei fimnak kha i rinh loin Bawipa tu ṭih in taksa thinlung thlarau a dammi kan si khawh nak lai a bia a ṭan i thluachuah a petu Bawipa nih thawngṭha a ngaimi nan dihlak cungah thluachuahnak in pe ko hna seh. Tampi lawmhnak ka nei. CEF timi hi micheu nih cun kan theih ko lai natein tlawmpal te vun hrilhfiah ka duh i Laimi Chinmi thawngṭha karhnak i hawikomhnak ti si caah aho bu zong kha tel khawh a si. Peng le tlang fellowship zong a si lo i miphun fellowship zong a si lo i bu fellowship si loin thawngṭha a duhtu thawngṭha karhnak ah pum ai pemi dihlak ca i hawikomhnak a si i headquarter hi Hakha khualipi ah a um i sub office hi Tahan ah a um. Cuticun thawng kan i tinhmi bikmi cu thawngṭha mi vialte nih thawngṭha theih ding asilole mi vialte nih khamhnak co hna seh ti hi pakhatnak si. A pahnihnak ah khamhnak a co ciami nih zumtu nun ṭhanchonak a lamkip in ṭhanchonak ding ti hi kan motto kan i tinhmi a si. Cutin a tlamtlinnak ding ahcun thlacamnak, pekchanhnak, phuannak tiin a kalmi kan si. Ti hi tuzan ah mipi sin zong ah siseh a thei rih lomi kan um sual ah tiah tawi nawn tein CF timi konglam tlawmpal tein vun hrilhfiah le vun chim kan duhmi a si. Kei hi atu CEF ah General Secretary a ṭuan cuahmah liomi Reverend Biak Lian Sum, Sia Sum te ti i aumi ka si.